and Merry Christmas. I would also like to say thank you to Swimming Kids Jazz Band for performing for us today. First and foremost, I would like to welcome Ms. Lashi Mai to give a welcoming speech. Hello, everyone. Thank you so much for being with us the whole time. It's about to end 2023, so throughout this year, we are really thankful to have all the families members and all the, you know, our coaches from CISC, Carrie and Nikki. Thank you so much. And thank you so much for the band, you know, being for your presence is really, you know, really joyful moments for us. So thank you so much for being with us. Today, we are going to perform. The children's, most of the children never experienced this, you know, gathering. So let's see what will happen. So this is their first experience with, you know, a crowded. So please enjoy watching them. They are going to sing and they are going to perform a little bit. We are going to have raffle, and also we are going to collecting donation again. So please prepare for that. And I'm going to speak in Burmese a little bit. Mi ba mya a long bo no ayan bae chisu tin ne jamaro di ni kong la bi bo no di ni tin ne long jamaro ne tu tu shi pe de khle re go jamaro o yong chi sait cha pi ro la at pe de chisu tin ne bo no set pi ro jamaro go support pe ba bo no set pi ro jamaro go lan pya ba khon a pe ba lo pyo chin ne jamaro di ma ro mya ro a phit myanmar saka pyo de khle re mya de bo no da mae khle re a long tiao ne tiao tin cha de di ni ro jamaro ဟောပေါ့ oh, no? အဖြူပေါ့နော်အဖြူလို့ပဲပြောကြတာပေါ့နော်ကလေးတယောက်သူကလည်းဗမာစကားတွေပြောလာတာပေါ့နော်အမျိုးမျိုးပဲကျမတို့ less time to eat မမမ်ဆိုသူမိဘတွေကတော့ရအောင်အောင်ပါပေါ့နော်ဗာလဲမမမ်ဆိုပြီးတော့ကျမတို့တင်နေကြတယ်တယောက်နဲ့တယောက်ပေါ့နော်ကျမတို့ရဲ့ culture တွေကိုကျမတို့တယောက်နဲ့တယောက်တင်နေကြတယ်ပေါ့နော်အဲကြောင့်ကျမတို့လည်းအရန်ပဲဝမ်းမြောက်ရတယ်ပြီးတော့ဒီနေ့ကျမတို့ Pastor Moses ဦးနဲ့ဇနီးပေါ့နော်ကျမတို့ကိုလာပြီးတော့ပါဝင်ပေးတယ်အားပေးတယ်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ကျမတို့ Pastor David ကတော့ လမ်းမှာလာနေတော့ပေါ့เนาะအဲကြောင့်ကျမတို့အစီအစဉ်နဲ့ပြောင်းတယ်ကျမတို့ရဲ့ဟိုပါပေါ့เนาะအဲကြောင့်ကျမစကားပြောပြလို့ရှိရင်ဆရာပဲအရင်ဆုံးကျမတို့ခက်ချင်းတွေ့တွေ့အတွက်မိဘတွေအတွက်ကလေးတွေအတွက်နဲ့ program အတွက်ဆူတောင်းပေးပါပေါ့เนาะကလေးတွေဘာလုံးလုံးကျမတို့ကတော့ပျော်နေတာပဲပေါ့เนาะအဲကြောင့်မိဘတွေလည်းပျော်မယ်လို့ယုံကြည်တယ်ဒီနေ့ကျမတို့အားလုံးပျော်ပျော်ရှင်ရှင်နဲ့ကျမတို့ပါဝင်ပေးရအောင်ကျမတို့ assistant ပြီးလို့ရှိရင်ကျမတို့ဒီမှာ double ရိုက်ဖို့ရှိတယ်ကျမတို့ closing prayer ပြီးတာနဲ့ပေါ့เนาะမိဘတွေကျမတို့စားစရာတွေ to go box နဲ့ပဲထားပေးတယ်အဲတော့ကျမတို့ဓာတ်ပုံဆရာရှိတယ်ကျမတို့အရန်တော်တဲ့ဓာတ်ပုံဆရာပေါ့เนาะဒီပါကျမတို့ family picture တွေကျမတို့ရိုက်လို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကကျမတို့ကလေးတွေရဲ့ picture တွေကိုကျမတို့ရိုက်ထားတာရှိတယ်ဒီနားမှာနမူနာပြထားတာရှိတယ်ပေါ့เนาะအဲ့ဒါ size 3ခုရှိတယ်ပေါ့เนาะအဲ့အသေးစိုက်ဒါအလတ်နဲ့အကြီးကမရောက်လာဘူးဖြစ်သွားတယ်ဒီနေ့ပြဖို့မရှိဘူးအဲ့ဒီအကြီးရဲ့နဆရှိတယ်ပေါ့เนาะအဲ့ဒါကြောင့်ကျမတို့ picture တွေကိုလည်းကျမတို့ចောင်းပြန်ဖွင့်ရင်ကျမတို့ရွေးလို့ရတယ်လောလောဆယ်တော့နမူနာကျမတို့ထားပေးတာဖြစ်တယ်ပေါ့เนาะအဲကြောင့်မိဘတွေလည်းဓာတ်ပုံရိုက်ပေးပါပေါ့เนาะပြီးလို့ရှိရင်ပေါ့เนาะပြီးလို့ရှိရင်ကျမတို့ကလေးတွေရဲ့ဓာတ်ပုံနဲ့အတူတူကျမတို့ရွေးလို့ရတယ်ပေါ့เนาะကျမတို့အဲ့ဒါကိုတော့အခုចောင်းပိတ်တော့မှာဆိုတော့လေနောက်မှာပဲပြန်ပြောကြတာပေါ့เนาะចောင်းပြန်ဖွင့်တဲ့အချိန်မှာကျမတို့
ော့ကျမတို့ဓာတ်ပုံတွေရိုက်မယ်ပြီးမှပဲကျမတို့ပြန်ရအောင်လို့ပြောချင်တယ်ပေါ့နော်အာနောက်တစ်ခုပြောချင်တာကကျမတို့အစီအစဉ်ပြီးတဲ့အချိန်မှာမိဘတွေခဏလေးထိုင်ပေးပါပေါ့နော်ကလေးတွေအစီအစဉ်ပြီးတဲ့အချိန်မှာကလေးတွေအားလုံးကိုကျမတို့ group picture ရိုက်ချင်လို့ပေါ့နော်ကလေးတွေကိုဆရာမတွေကခဏလေးခေါ်ထားမှာဖြစ်တယ် group picture ရိုက်ပြီးမှပဲကလေးတွေကိုခေါ်ပေးပါလို့ပြောချင်တယ်ပေါ့နော် I forgot to tell about the
picture, photo booth. The family can take a family picture today. After New Year, after we get back, we are going to, you know, print a picture, something like that. So there, you can collect your picture. You can pick your, picture. Like you can collect the size, but our photographer will choose the best of your picture, and he will, make something like that. So that's what we are prepared. Let's talk about it after New Year, after we get back. So today, you can take a picture with a photographer and. Please communicate with each other. It's time to gathering. So after our program done, you are going to, communicate with each other and take pictures and enjoy a time with us. Thank you so much. So Pastor is here. Thank you so much, both pastors, for being with us and support us throughout this time. Can we now welcome David, Dr. David Lai Soon for Christmas short speech, please? Good morning. Good morning. And Merry Christmas, everybody. And it's so nice to see your view. That's too very, very nice. Okay. So, the director said 5 minutes each in Burmese and English. Okay. So, let me just start in Burmese. Okay. So, Thanksgiving and Brahma New Year Achi Ha Ba Ching Lukole some family time Lukole Tabi made it Lu a Thee Amyazong Molly D a Ching Ha Lu Theta Amyazong a Ching Pide. ပါမတိကွေမရှိပါဘူးဆိုပြောမှာအဲ့ဒါပြလို့ရှိရင်အစာမစားတော့ဘူးအဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့ဟာကိုယ်ကလည်းကိုဘယ်လိုပြောလဲတိတ်တောင်းတဲ့လူတွေကအများဆုံးဖြစ်တယ်လေ ဆန်လိုက်တောင်းလိုက်ဒီယူအိုင်အများဆုံးကလည်းဘယ်ချင်းလဲဆိုဒီချင်းဖြစ်တယ်ဟိုတိတ်ဆိုင်တဲ့လူတွေရှိလို့ရှင်တော့ဆောင်းပြောတာမဟုတ်ဘူးလားဆိုတော့အဲ့ဒီတောင်းစားဘုရားမအဲ့လိုလောကကြီးထဲမှာအဲ့လိုဖြစ်ဘုရားမဒုက္ခရောက်တဲ့လူတွေအများဆုံးကလည်းဒီချင်းပဲဖြစ်တယ်နောက်ဆုံးတမျိုးတွေကြတော့ဘယ်လိုပြောလဲဒီချင်းဟာအပြုတ်ဆုံးမော်လေး ဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့စာသောဘုရားမအဲ့ဒီမှာတို့ကဝါဘုရားမသွေးတွေပါလေပိတ်ဘုရားမကျွန်တော်တို့လူဟာမျိုးပြောမှာမို့နော်အဲ့ဆက်ဆိုင်တဲ့လူတွေရှိလို့ရှင်းလဲနော်ဆောင်းပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်ဆိုတော့အဲ့ဒီဟာကိုဘယ်လိုပြောလဲဘယ်လိုဖြေရှင်းရမလဲဆိုတာဖြစ်လို့ရှင်ဒီခရိယန်နေရာဒီနေ့တို့ဘာပြောလဲဆိုတော့ဒီပြဿနာတွေ To God be the glory in the highest and peace on earth. Eli Haboli. Gongi man shide, piyan likengu, amin zong no.
ချီးမြှောက်ခြင်းနဲ့ ဖျားသခင်ပြီးတဲ့ငင်တဲ့ချင်းနဲ့အသက်ရှင်ခြင်းဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီမိသားစုထဲမှာလည်းပေါ့လေဒီဖျားသခင်ကိုဒီပါစာရီရောပြောမှာပေါ့လို့ပြောပြမယ်လက်တွေ့ကြကြမှာအဲ့ဒါဟာအရေးကြီးဆုံးဖြစ်တယ်လူဖြစ်လာလို့ရှင်အဲ့ဒီသုံးခုမှာတချမ်းတန်းစီတို့ဘယ်လိုပြောလဲအယံပျောက်ခြင်းနဲ့လို့စားခြင်းနဲ့လို့ဟိုဖြစ်ခြင်းလို့ဖြစ်ခြင်းနဲ့လို့ရ မဖြစ်နိုင်တော့တဲ့အခါမှာစိတ်ကြံပြုံးမှအသက်တူကြတယ်အဲ့ဒီချိန်မှာသက်ဆုံးကြတယ်ဒါပေမဲ့ကောင်းကင်နိုင်ငံကိုကြည့်ပြုံးမှ To God be the glory in the highest လို့ပြောတဲ့လူတွေဟာအလူလူနေရင်ဖျားသခင်ရဲ့ဒီကောင်းမြတ်ခြင်းကိုဝန်ခံတယ်ဖျားသခင်ပူဆောင်ခြင်းကိုသူတို့ဒီခံယူတယ်ဖျားသခင်ကိုချီးမွမ်းတဲ့အခါမှာ အသက်ရှိတာဒီမကဘူးတဲ့ကျမ်းမှာကြားတယ်အဲဒါကြောင့်ကျွန်တော်မိဘတွေအနေနဲ့လဲသာသမီးတွေရှိတဲ့လူတွေသာသမီးတွေကိုလမ်းပြချင်းဟာကိုယ်ကိုယ်တိုင်ကဒီလိုခရစ်မတ်အချိန်မှာအမှန်တကယ်ပျော်စွင်တဲ့လူတွေဖြစ်ဖို့မိသားစုနဲ့အမှန်တကယ်ပျော်စွင်တဲ့မိသားစုဖြစ်ဖို့အကြီးကြီးပါလေအားလုံးဖျားခင်ကောင်းချီးပေးပါစေ I'm Pastor David. I'm the pastor at First Baptist Church, and I am currently from Selling 4. I am the chairperson for Catching Dream. This morning, I would like to encourage all of you. This season, sometimes we call it beautiful season, holiday season. This is the time when people die the most. There are three reasons why people die at this particular time that other than other seasons. Number one is they call loneliness. It is people think about this, and people look around and whether people really enjoy it, but they look happy with family. And so a lot of people who cannot have that say, life is not worth living. I'm too lonely. And so that's how a lot of people end their life. The second one is, they try to enjoy it, overjoy it. This is the time when a lot of people got DUI. They drive, they drink, and then a lot of things happen. And but they overdrink, they overate. So, but the last people who are really enjoy this season are like in our Christian tradition, when the angels came to this world, when they visit Jesus Christ, they sing one song, and they sing, "To God be the glory in the highest, Gloria in excelsis Deo." So, and peace on earth. So, in our life, if we really praise something higher than us, then we elevate ourselves from that three burden: over excessive tied to enjoyment in this world, or like a hating what is going on in this world. So as parents, we really need to remember that whenever we are thankful to God in the highest level, we prevent ourselves from overindulging or hating the world, and we live a beautiful life. May God bless. Thank you very much, everybody. Enjoy it, and Merry Christmas again.
Now, can we please welcome Pastor Moses Ook for a prayer for Catching a Dream family, staff, and children. Let's pray. Sudam sekaja basu. Mitaro shimpa kure nama ro thube chimon bare. Kure nama ro akabase se tayi mingla shi basi do. Dini kura piu kere jizu ro paung hale alumbe jima la chaung chano wankhan ja bare. Dini male kura jizu ro tete chaung ta lin. Dima Catching the Dream Learning Center ma shi de mita sumya. Atu dekwa Christmas su yung yare kwen kule kura pin simpi de tra chao. Nama ro thube chimon bare. Di chaung no jiwile kura kaung chi pi ro mu ba. Sele bima kura lambia pu saung ro mu ba. Lu alia shi de ngui ji ka sa asasa ya lu ade ya mya ko le ko ra kaung chi pi tana ro mu ba di chang lo ade lu a le shi de ya mya ko le a lu shi mya ko le ko bo ro di ni thi dai po si de lo be se le bi ma a lu shi ni ko le a tong pyo chin a phin di chang lo ji ko le se le bi ma yet ti nai phu yan twe le ko ro ma sa ro mu ba da di ma ka ti be ne di ma o si o saung ni do tu mya board community we mya a long le yi shin na ma le kaung chi pi ba de di chang lo ji tu de phu yan twe asasa ya ya thro si man Book show the Ayakas account, so look how nine puy and Telegromian Pinya Pit and Aromuba, Dati Makati Ben, Eddie Martin Japi, Niresia, Siamamia Ayaus, and Angle Yishunamane County Bivare, Toreteta Male Kalitan Emia would give Bechipi, Masitana Signe, Tinjapi Dosia, the Mamia Pisido Mulet, Rekabe, Rotin Jare Kamale, Tinjata, Asuasari Ule, Guru County Pit and Aromuba, Dimatin Japi Resia Mayaus, and Angle Guru, Atombu Domuba, Kalitung Emiale, Tinjare Yamel, Miale. Nale the Bob Nine Puyan Tretru Tinja Tare Ayale, Kurongyan Pinyale Kuropi the Naromuba, Loka Pinsang Yan Pinya Tamakabene, Wing Pinsang Yan Pinya Gole Kurotami Rile Kuropi the Naromuba, Dimatare, Rimita, Sum Ayao Sidangle Kura Kaunji Pirongba, Mi Bari Le Tadami Riule, Nukba Dota Matiane and Yesuma Tundi Nine to Lampia Pusan P Nine to Tumya Yao Sidang Pisidomuba, Dimaja Jounted Kaletong Emia, and Yesuma Jisuna Yishunam like Kaunji Bibare, Turima. ကောင်းချီးပြီးတော်မူလျက်တကယ်ပဲသူတို့တွေလည်းအယားအယားမှာဆီယာမရဲ့စကားကိုနားထောင်ပြီးမှတကယ်ပဲအိမ်မှာလည်းမိဘစကားကိုအယားအယားနဲ့နားထောင်တော့ကလေးတငယ်များဖြစ်စီတော်မူပါငယ်ရွယ်ရှင်ကပင်လင်ခရစ်တော်မိကေတင်ပိုင်ရှယ်ဖြစ်လက်ခံယုံကြည်သည့်တမကပဲနဲ့ခရစ်တော်တည်ကျွမ်းခြင်း၌လည်းအသက်တာတူပွားတော်သူများယောစီတိုင်းကိုတော့ဖြစ်စီတော်မူပါဒီကလေးတငယ်များလည်းကိုတော့ကောင်းချီးပြီးတော်မူအနာကတ်မှာလည်းအော်
ကောင်းချီးပြီးတော်မူပါဆက်လက်ပြီးမာဒီကျောင်းတော်ကြီးလဲဒီတန်ခိုင်မဲ့ချင်းရှိသည့်တမကဘဲနဲ့တကယ်ပဲအော်သိရှိလဲလှုပ်ဆောင်နိုင်ဖွင့်အတွက်လဲကိုတော်ကောင်းချီးပြီးတော်မူလျက်ဒီကျောင်းတော်ကြီးရှိခြင်းဟာလဲအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်မြန်မာပြည်သားတွေအတွက်ဆင်တဲ့အထူးအခွင့်အရေးဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုမျိုးလှုပ်ဆောင်စီစဉ်ပေးတဲ့သူအယောက်စီတိုင်းပေါ်မှာလဲကိုတော်ကောင်းချီးပြီးတော်မူလျက်
Right now, we're going to collect donation for this family gathering event. Rebecca, if you would like to stand up, please. She will be passing out the donation box. And Ms. Claire, would you also please stand up? She will be going around with the raffle tickets. Each ticket gets you one present. So the number on your paper corresponds with the gift number you see on the table. So yeah, because it's a season of giving, this is a gift from us to you. ခုချိန်မှာပေါ့နော်ကျမတို့အော်ဘယ်လိုခေါ်မလဲအလူငွေပေါ့နော်အလူငွေကောက်မဲ့အချိန်ဖြစ်တဲ့အလူငွေတယောက်ကအလူငွေကောက်နေတဲ့အချိန်မှာအာကလာရာပေါ့နော်နောက်ကျမတို့ရဲ့ home visitors တွေဖြစ်တယ်သူတို့၃ယောက်ကပေါ့နော်နောက်ဆိုရင်အိမ်တွေကိုလည်းသူတို့ကလာမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်လာလည်မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့Miss Clara ကတော့ raffle tickets လေးတွေကိုယူလာမှာဖြစ်တယ်ကျမတို့အဲ့ဒီ raffle tickets လေးတွေကိုနှိုက်ပေးပါပြီးလို့ရှိရင်ကျမတို့ဒီမှာလက်ဆောင်တဲ့ကလေးတွေနဲ့အတူတူပေါ့နော်ကျမတို့အသုံးပြုလို့ရတဲ့အတူတူကစားလို့ရတဲ့အတူတူမိဖို့ထဲမှာအသုံးပြုလို့ရတဲ့ပစ္စည်းတွေဖြစ်ပါတယ်လို့အဲ့ဒါတွေပြင်ထားတယ်ကျမတို့အဲ့ဒီသူတို့ဒီမှာသွားနေတဲ့အချိန်မှာကျမတို့ရဲ့ music band ကနေပြီးတော့တချင်းနဲ့ဖြောဖြေးမှာဖြစ်ပါတယ်လို့
I would like to announce that we are not going to use the back door. If you need to use restroom, there will be a restroom at the corner. So please make sure we are not going to use the back door. Okay, it's time to collecting, and I hope the music band will start with really good music. Yes.
Can everybody please give another round of applause for the band, please? And now the kids will be entering now. So will everybody please stand up and cheer for the children as they come in? And will the band please play another tune for us? Thank you. Now can everybody please welcome Bethel class for their performance?
What a beautiful performance by Bethel class. Can we now welcome Ed and class for their performance, please? Class for that beautiful performance. Now can we please all welcome Nazareth class, please? One, two, three. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. Tell me so, let's know what
Thank you, Nazareth class, for that performance. Can we please now welcome Shiloh class? Can everybody please give another round of applause for Shiloh class? And now can we welcome Bethlehem class to give us a performance? Hallelujah! That's right, children. Let us grow in the Lord together. Let's sing this. Read your Bible. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. And you grow. Give another round of applause for all of the classes that performed. Thank you. And now I would like to invite Dr. David Lysoon, our board of chair, for a closing prayer. God, thank you very much for this beautiful, beautiful, beautiful performance of all kinds of music and dances. And God, we pray that this will glorify your name in the highest, and because you love the children most. And God, all the things we will continue to do may be a blessing to each and every one of us, each and every one of families, and the people we touch around, and the whole world. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, our Creator, and the leading of the Holy Spirit may be with each and every one of us. And people say, Amen. Amen. Amen.